Entonces desde niños siempre nos metieron como ese miedo y mi mamá todo lo sataniza. Entonces mi mamá escucha una voz así, Andrea, quita ¿eso qué es? Yo, mami, alguien que está hablando, o sea, normal. Más miedo me daba a mí ese que del foso de los leones. Y yo nunca temeré si a mi lado está. Cuando comenzaba, no sé qué. Ay, no, a mí eso me daba un terror. Y mi mamá tenía que aprenderse esa bendita canción para el coro. Entonces la ponía todos los días en un parlante grandísimo que ven. A mí eso sí me causó trauma esa canción.